Assam Rifles na Sinjuna First DZR Under-19 Hockey Tournament pangthokre. Tha asigi taretagi hoduna chatharakiba tournament asi ngasi Khuman Lampak Stadium da loisinkhre. Pun nupagi team Taruk amasung nupigi team mangana saruk yaduna sanakiba tournament asina naha oriba athletes singda amat oibagi wakalon sagatura sana khotnabana tokai tabagi wakalon thamdana community sing amata oina punsin nabagi pandam thamduna pangthokibani tha taramapan hena chatharakliba irang asina micham miyangi mahusagi punsida akaiba piduna awaba tariba maraksida apunbagi sakti ama sagatnabagi asa thamduna pangthoki Faizol district Parvung village da lanjan aduna leiriba amadi khunja singda Hakjang fana leinabagi damak Assam Rifles na tha asigi taramari da medical camp amasu pangthoki hari sustainable energy practice hari bahirama sigi matangda miyam awareness pinabagi damak Assam Rifles na 𝗙𝗡𝗥𝗥𝗦𝗧 village National Energy Conservation Day pangthoki thoram aduda energy bu conserve tawbagi tangai fadaba sing loinena asang amana pik thalaba hena afaba tunglamchat ama oiraknabagi matangda wafam sing thamki Assam Rifles na Sinjuna First DZR Under-19 Hockey Tournament pangthokre. Tha asigi taretagi hoduna chatharakiba tournament asi ngasi Khuman Lampak Stadium da loisinkhre. Pun nupagi team Taruk amasung nupigi team mangana saruk yaduna sanakiba tournament asina naha oriba athletes singda amat oibagi wakalon sagatura sana khotnabana tokai tabagi wakalon thamdana community sing amata oina punsin nabagi pandam thamduna pangthokibani tha taramapan hena chatharakliba irang asina micham miyangi mahusagi punsida akaiba piduna awaba tariba maraksida apunbagi sakti ama sagatnabagi asa thamduna pangthoki Faizol district Parvung village da lanjan aduna leiriba amadi khunja singda Hakjang fana leinabagi damak Assam Rifles na tha asigi taramari da medical camp amasu pangthoki hari sustainable energy practice hari bahirama sigi matangda miyam awareness pinabagi damak Assam Rifles na 𝗙𝗥𝗥𝗦𝗧 village da National Energy Conservation Day pangthoki thoram aduda energy bu conserve tawbagi tangai fadaba sing loinena asang amana pik thalaba hena afaba tunglamchat ama oiraknabagi matangda wafam sing thamki